Tu kha pen lungdam koh kha i mah banah, lungtang sai lai siah lungdam koh ding cih hong suak in cin. Tuni dan dong Topa sungah lungdam un cih thulu mah tawh Topa kammal lungngaih khop dingin ka deih a, tuni pen kal thumna i teh, series thumna hong suak ding a, tuni na i gen nop pen Lai Siangtho sungah kamsang a gina lo ci leng lah Pasian in a zat hi mawk in mah tawh. In kuamah in deih khol lo, a min a phuah lian bang tam zang ngei khol lo kai ve, mi min lian ah maw. Tua pa pen kua hiam cih leh Jonah hi. In ka lawmte khat bel sang kah lai bel khat om in ah Jonah ci in ah, nang thumang lo a taitai maw kiciam ni in ah. In Jonah i gen leh pen a kithei pah lel mah teh, i neu lai a Sunday school a kihilh. In tangthu pen tel citakin a kitel hi in ah, Jonah pen Pasian sawl banga a pai lo, a lehtat mipa hi a, ahi zongin ah amah i nuntakna tungtawn in ah tuni in Topa tungah lungdam theih nading a gen nuam hi hang. Jonah a lian 2 a neu 2 ci kha in ah, a lian 2 a neu 9na sim masa ni maw. Jonah a lian 2 a neu 9na. Ahi hangin ken ka hih leh, ken ahih leh lungdamna tawh biakna kong pia ding a, ka kamciam, ka ciamsa thu ka tangtungsak ding hi. Topa kiang pan hotkhiatna hong pai hi, a ci hi. Hih pen Jonah in ah ngapi gil sung a tun cianga a thungetna hi zen hi. Tua manin ah Jonah thungetna ci-in ah a tungah thulu ka na koih a. Hih thu bang hangin a piang thei hiam cih leh, dena a neu 2na en leng, ka cihmawhna panin Topa ka sam a, amah in kei hong dawng hi. Sihna gam Sheol ci-in ah hiah gen in ah, Sheol panin kong kiko a, nangmah in ka aw nong za hi, ci-in ah Pasian tungah a thungetna a ngahna. Jonah pen mi maimai hi lo ahi ve. A thuman lohna zong pen den ciang gen leng, aw, ahi ding mah hi, ci kha ding hi hang hi. Jonah pen kuamah in pakta lo napi, ei pen Jonah gamtat banga a ta tam peuhmah hi hang hi. Jonah pen Pasian nasem, Pasian kamsang, Pasian kamtai ahi a. Hih ngapi gil sung a tun tak ciangin, ngapi pen tui sungah tai suk in ah, tua hi cianga tui sung a thuk pen a tun tak cianga pen sihna gam Sheol. Hih ngapi valh liana suakta pen leitung bup ah Jonah bek om in, a dangdangte bel i zak loh man hiam thei khang in ah, a suakta bel om het lo cih pen kimu hi. Tuipi sungah a kia pawlkhatte bang pen a si a mang hi lel in, ngasate in ne cih khawng a deudeu pen bel i theih pen hi. Ngasate a gilo pen siak, tua siakte pawl mata, ngaman i cihte, tuate pawl hi in ah, tua lote pen nga pen misane pen a om phial zongin ah a kithei lo. A yang ne veve inteh. Amau ngasa cih pen ngaihsutna nei lo te maw. Nidang nga beng a ka pai cianga nga pen khe i siknate khong nga noten hong pet ciauciau se, tua pen thei lai kai ve. Te ciangin ah a si bang hen la kizak sat zan en la hi la kipai hen la le ne lo ding. Tua bel kana khat ci ni in ah. A yang ah Jonah in ah ngapi gil sungah tun tak cianga pen suahtak nading cih pen lampi om lo hi ve. Tua manin ah Lai Siangtho siamte in ah hih pen abnormal Pasian nasepna hi ci hi ve. Ngapi gil sung pan ah suahtakna ngah cih pen, tua pen second pan hi lo, ni thum vilvel ahi ve maw. Tua hi ciangah bang hangin ah hih bangin ah piang thei ding hiam ci-in ah Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin mihing ngaihsutna tawh ngaihsut ciangin ah hi thei sa lo. Ni thum Jonah a khua phawk lo a, nga in ah a val hi peuhmah lo, khua phawk lo a kisa a, lawmte in ah khat nih thum ciat a paisuk hi in ah. Tua hanga Jonah in ah hiah sihna gam Sheol, Sheol cih pen amah hih Greek te in ah a na zat, Hebrew ten zong nei in ah hih hell a cihna nam khat mah hi in ah, sihna panin ah Hi a zong ei a pen sihna gam ci pah lel in ah, tel nop pah lel maw taw. En thukpi gen nawn dan in ah, sihna panin ah Pasian in ah ka aw za in ah hong hon hi a cih ngiat ve. Tua manin ah den a, a neu kuana ah, salvation is from God ci ngiat ahi ve Manglai sungah. Tua manin ah hotkhiatna, suahtakna i cih pen Pasian kiang bek pana hong pai hi cih pen hih Jonah thungetna tuni in ah i lungngaih khop ding ka deih hi. Jonah pen BC 930 kim pawl a a om hi in ah, Israel gamah Jeroboam nihna, Jeroboam khatna dong om maw, Jeroboam khatna pen divided kingdom ahih laitak a, Jeroboam, Solomon i tapa le a dang khat tawh kituh in ah tua gam a uk laitak in ah, tua khit a sawtsawt ciangin ah Jeroboam nihna hong kah laitak in ah, Jonah a khang tua hun tawh kituak in ah, tua laitak in ah Judah gamah zong pawlkhat in ah, Israel mite om, Israel gamah zong om in ah, a diakdiak in ah Israel gamah amah om hi a, Jeroboam nihna a uk laitak in ah om in ah, tua laitak in zong Pasian in Jeroboam in ah Pasian thu mang lo hi ci ngiat ahi ve. Tua Kumpite nihna a lian 14, 24, 25 na na sim leu cin, Pasian thu mang lo hi ci in ah, a yang in ah hih Jonah Pasian in zang in ah, thupha pia in ah, hi ah en le hang, Hamath lutna pan Arabah tuipi dong Israel gam a ngahsak kik hi ci maw, a ngah kik hi ci maw. Tua pen Assyria te in ah nasia takin ah tua hun laitakin ah do in Israel te gam pawlkhat laksak in, a yang in ah Jonah tungtawnin Pasian kamsang in, Pasian in ah pia kik hi cihna thu Kumpite nihna sungah zong hih Jonah thu kimu thei hi. Tua ciangin ah Topa Jesu mahmah in zong Jonah thu na na gen hi. Luka a lian 11, a neu 29 pan 32na na en leu cin, tuate Mate a lian 12, a neu 38 pan 41na sungah en leu cin, Pharisee-te, laitheite, siampite in ah Topa Jesu kiangah na lamdang khat peuhpeuh hong pia dih ve, hong lak dih ve ci-a ngen in, Topa Jesu in, note aw, na nget uh na thei kei uh hi cih dan a mah tawh. Note tungah na lamdang kilak nawn peuhmah kei inteh. A yang in ah hong kilahsa Jonah thu tawh kisai na lamdang lo ngal a dang hong kilak lo ding hi ci in ah, Jonah ngapi in ah a valhna sun thum le zan thum ngapi ki sungah om mah bangin ah mihing tapa zong lei sungah om ding hi ci in ah Jonah lim Topa Jesu in na na khoh kik, na na gen kik hi cih pen a gen nuam hi hang e. Tua manin ah Jonah pen pawlkhatte in ah gen in ah, a tangthu mawkmawk hi le nin cia ci in ah, ahi lo, a taktak om ngiat hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, major prophet, minor prophet ci in ah Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui sung en leu cin, hih Jonah pen minor prophet sungah a ngana ah na na kikoih hi. Hih ah lim i muh theih dingin ah, copy paste a ka bawl hi in ah, hih ah pen Jonah hi zen ahi ve. Pasian i sawl pen Nineveh ah pai ding ci ahi ve. A yang in ah amah koi ah tai? Tarshish, Tarshish lamah pai. Hih bel muh theih ding a, amah a kalsuanna hong lak bek hi in ah, a yang a tua dan a pai hi lian lo maw. Lai Siangtho sung en le cin bang tawh pai? Tembaw zui a pai hi ci. A pai loh phamawh ahi ve. Bang hang? En dih vawh leh. Hih map ah en leu cin, tua laitakin ah Joppa cih pen tua tembaw seihkan ahi ve. Tua panin ah Tarshish pen tai 2500 tak gamla hi ciang a, dena bangin pai le bel baih lo ding ahi ve maw. En tembaw a zuih loh phamawh. A yang Pasian i sawlna pen Nineveh cih pen Assyrian-te i khuapi ahi ve. Assyrian cih pen Israel-te i gal nasia mahmah, a han mahmah ahi ve amau zong. Syria, Assyrian cih om ahi ve, tua Assyrian-te pen a tunglam in ah, a nuai lamah Syria-te om. In ah, tua Nineveh khua pen Assyrian-te i khuapi tua laitakin ah ahi a. Joppa khua panin ah a teh ciangin ah tai 500 le tai 50 gamla in ah, amah a taina pen tai 2500 ci pen a zah li val, a zah nga dektak ahi ve. Thumang kei si e na ci uh hia? Den ciang gengen leng Jonah pen kuamah dang hi lo, nangmah hong hi si ding. Keimah hong suak ding hi. Tuni-in ah zong Pasian in hong hisak pen a naino khat ahi ve. Ahi hangin ah en lehtat in, ahi lo lamah lehtai in, a gamla zaw ah lehtai kik. Hih pen Jonah i a khualzinna hong lahna maw. Tua manin ah ngapi sungah ni thum e cih pen zong tai 2500 pen lehpai kik, hua lam tawh gawp tai 3000 dektak a pai kul ahih ciangin maw. Ni thum bang a sawt ding mah hi ve maw. Ngapi a hat mahmah hi lai ve, taktak in a ngaihsun leng. Ok. Ei, sorry. En tua ahih ciangin ah Jonah thungetna ci-in ah hiah, Jonah bang hangin ah tai hiam cih tuni-in ah themkhat gen nuam hi ing ei. Jonah bang hanga tai hi dingin ah um? Pasian sawl ut lo. Ut lo mawkmawk hi lo ahi maw. Hiah Jonah a lian 4 a neu 2, 3, nihna sung en leng kitel mahmah. Tua lai-ah a thungetna mah hi-in ah, Topa kiangah thungen a, kong thum hi Topa, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah inteh ci hi lo ka hi hiam? Hih ci ngel ding ci, ci pen aman thei khawl khin cihna hi ve. Bang ahi a leh Jonah taina a hang, dena nihna a zomna, hanciamin Tarshish khua-ah ka taisimna zong tua hang mah hi, a hang na mu hia tun? Mu ta mate. Topa in hong sawl dingin ah tua ci ding cih pen aman thei tel lua cihna hi ve. Tel lua. Ok, a kik pai leng. Hua BHLC, BHCL ci bang hang hiam cih leh a cihna a tawm a ka lak hi, hih na khatte a nawngkai lua hi ciang a maw. Bang hang hiam cih leh nang pen a hehpih thei Pasian. Nak tel lua, Jonah in Pasian a tel dan pen a hehhak Pasian. A migim mahmah le siatna tunsak ding a kisik nuam Pasian na hihna kong thei hi. Ci zen ahi ve. Tua hi leh bel thumang het lo cih ding lo bang ei, kau ciatciah ding pen om lo ahi ve. Tel mahmah napi a pai lo cih pen bang hi mawk hiam? Nang hi leh na pai tam? Na pai kei tam? A diakdiak tuni Tedim pau, Zo pau zang kai ciangin ah Zomite, Zomite gen dih ni. Zomite, Zomi ahi lote kiangah, nang hong langpangte kiangah hong sawl leh na pai ding hiam tuni? Naingan yi pawlkhat zong hong lut kha in cin ah, tua pen no muh dandan hi pah lel in cin. Sipuai pan ahi zongin, naingan yi pan zong muh dan hi pah lel in cin. Dena kong cih mah bangin ah Nineveh khua i cih pen Assyria, Israel-te a dodo a, a zawhthawh mahmah mite ahi hi. Tua bek tham lo-in ah Nineveh khua pen amau khuapi, Kawlgam bang hi leh Yangon khuapi, khuapi a lian mahmah. Tua sungah nuam a sa mahmah Assyria mite, Assyrian-te tampi tak om. Tua lai-ah Topa'n sawl. Dena Jonah in i sim mah bangin ah a lian 4 a neu 2na sungah a gen mah bangin ah, pai leng Topa in a hehpih ding hi ve aw ci-in ah thei hi mawk ahi ve. Tel hi mawk ahi ve. Bang hang? Pasian pen hehpih thei Pasian cih pen Jonah in tel lua. Israel-te thumang lo lua kisa a. Zani zanhal in ah humsel ah dong gen khin ing. Khangno hun ah gen khin ing. Israel-te, Topa tua khat vei bekbek hong maisak in. Topa'n hehpih, dawng kik, maisak. A tua banga khat vei bekbek a cih pen zavei sanga tamzaw lai ding ahi ve. Tuni nang i nuntakna, kei i nuntakna ah Topa tua bekbek cih i zang ngei hiam? Tua, Topa tua bekbek hong maisak in. Mailamah tua ci nawn peuhmah kei ning. A cicite hi hang, Israel-te tawh a kilamdang om lo hi hang. Bang hang cih leh Pasian in nakpi takin ah mimawhte siat ding, mite kisik ding a lunggulh Pasian, mite a ngak ngiungeu hi ve aw. Tua manin ah tapa taimang a genna ah, a pa dinmun ah a genna ah ngak ngiungeu hi, a ciah kik ding pen aman lamen lua cihna. Tua mah bangin ah Pasian pen hehpihna 100 ah 200, 100 ah 200% a nei hi zen ahi ve. Mihingte i muhna pen 100 hi na, a yang tua sangah a zah tampi na lianzaw lai. A heh hak Pasian hi ci lailai ve. Pawlkhat khatte gam mahmah, tua pen bel a hehna ki control zo nawn lo hi ding ahi ve maw. Tua ahih manin ah Jonah dinmun ah pen ka et ciangin hih pa pen nationalism, minam it mahmah hi ding hi. Minam it mahmah hi ding hi. Pasian in ko Israel mite teltuam hi a, no tawh kisai kei ci a, a pia nuam lo hi mawk ahi ve. Gen nuam lo. Jonah tangthu bu pen a lian 1 pan lian 4 dong bek hi na. Tua dong tawm mahmah in, inn ah na sim leu cin. I theihsa ahi hangin ah themkhat i gen kik nop ah. Bangzah ciangin ah tua laitakin ah, gamdang mite na sia hiam cih tak ciangin ah, den a i gen mah bangin ah, Pasian in a sawl ciangin ah Jonah pen paisam. Koi tak pai hiam cih leh, tembaw seihkan a na khat nading pen Joppa khua ahi ve. Joppa khua tuaksuk in. Ahi hangin ah a maingatna pen Nineveh lamah pai ding hi napi in ah, tua lam hi lo in ah, tembaw seihkan pen amah tua pen Senthai ciangah Joppa panin ah Nineveh pai ding tembaw zong om, Tarsus pai ding tembaw zong om ahih ciangah, Tarsus pai ding tembaw tungah kahto. En, khuahun en in ah, tembaw om pah lel e, ci in ah, a thei lo kineih ahi ve amah pen. Pai in ah, lei in ah, pai ziau. Tua ciangin ah, pai, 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 tuipi sung a tun tak ciangah, huih hong nung kipan tak ciangah, a man thei. Pai ciangah, khuahun hoih kei ve e, ci in ah. Tuaksuk in ah, tembaw, kuamah muh loh ding, lum, ci zen ahi ve. I mu thei hi ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh, tembaw nei, tembaw a nasem a lian pen pan a va phong ci ahih ciangah maw taw. I mu thei. Nak, den a i gen mah bangin ah, a lungtang nak sai mahmah ding in ah, nak dapdap ding dan hi lailai ve. Lawmte buai lua kisai, nak ka lai sai bang thu bang la hiam ci in ah. Tua lai-ah a Pasian tek uh ko in ah thu ngen uh hi ci. Thu ngen ngeingai in ah tua tak ciangah dai thei mahmah lo ciangah tua tembaw nasem a lian pen pa in a na khat tak ciangah Jonah pen nuam takah ihmut a muh ciangah lamdang sa hi mawk ahi ve. Ka lai sai nang a bang ci, lawmte buai a sa hen han nang hi ci zuzen. Phong in ah na Pasian kiangah thu ngen in ci in ah, a thu a la dot ciangin ah, kei pen Hebrew mi hi ngei. Van le lei a bawl, na khempeuh a siam Pasian a bia hing ci ciangah lawmte lau semsem lai. Bang hang, amah lunghimawh lo lua ahih ciangah, ka lai sai ci in ah. Hih dong kei hangah a piang ahi ve leh ci hiau lai ahih ciangah, tel mahmah ahih ciangah, hih dong kei hangah a piang hi. Tua ahih ciangin ah lunghimawh kei vo. Kei tuipi sungah hong khia hiau leu cin, hih dai pah lian ding ci. Ahi hang tua Pasian dang a bia mite in ah hehpih lai hi. Khia pah sam lo. Aw hi mawk maw. Nang a ka lai sai hih bang mi ci in ah. Ei leng bel khiat lo ding kisam a taw. Khia nuam lo ding. Ahi hang tua ten tua ci lo. In, bangmah in teh leh hanciam phot ni ci in ah. Tembaw sung pan ah a van gik pawlkhatte pai. Tua ciangin ah tembaw nawl, tuipi nawl a tun theih nading in ah hanciam uh hi ci. First. Hanciam phot, ahi hang ngah zo vet lo. A ngah zo vet loh tak ciangah Jonah, aw, tua hi leh ci in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, hih mipa mawh nei lo, ko, amah mawh nei lo ci ciangah amau muhna maw, khialhna om lo, amah nuamtakah om hi lel ahih ciangah, ei pa, ka bawlna uh hangin ah ko tungah bangmah hong tung kei ta hen ci in ah thu ngen in tua pen kithukim takin ah Jonah tuipi sungah a pai hi zen ahi ve. Tua lai-ah Pasian a thei pen Jonah bek hi zen ahi ve. A dang khempeuh pen amau Pasian dang a bia le kamdang in gen ni ci leng Gentile mi vive hi ve. Tarsus khua ah khualzin ding ahih ciangah i theihna, Kawlgam vanleng i tuan tak ciang Thai panin ah Kawlgam lam a pai ding khawng vanleng tun khualzin ten a thei ding mah. A tamzaw Kawlgam, Kawl mi vive ahi ve. Singapore pan zong nikum in ah ko tuang in ah Singapore pan Kawlgam pai ding pen Kawl mi vive mah hi lel. Hen pawlkhatte bang pen, Mangpau khawng pau sausau in, hen, A yang Kawlte vive mah tamzaw in, tua lo bel a minam dangte bel kithei mah tawh, i mel mahmah tawh zong kithei lel in. In, tua dan mah Tarsus khua a lamzuan ding tembaw pen tua Assyrian mi tampi tak hi ding ahi pah ve, ka cih nopna. In, tuate lakah om in ah, tua bangin ah kipai. Tua hi ciangin ah Jonah i dinmun pen tu laitakin ah Pasian nasemte khatna a gen nuam hi ing ei. Jonah pen Pasian nasem hi. A yangin ah minam dangte lakah sep ding tum lo ahih manin Pasian sawlna mang lo hi. Tu laitakin zong Pasian nasem, tu laitak lian bel zong kikhak mangin a kihon lai-in ah, dena bangin ah Pasian sawl pen naino ahi ve, tai 500 le 50 kim teng hi ding ah. A yang ah amau tai 2000 val ah hong leng uh, America gam khawng ah zong hong pai, tuate a gensia bel hi sam khang in ah, a man mah hi pah lel in. In America gam khawng ah pen, in Kawlgam pan a hong pai siate bang a tamzaw, in khamangthang vei lua a hong pai in bel um keng ci leng kei khial kha ning in ah, a pai zong om kha in cin. A yang ah a veina a dang khat om kha ding hi cih zong ken thei, a kuakua in tel lel in. Tua ahih manin ah, hih lai-ah Pasian nasemte in ah, Pasian hong sel, Pasian in hong sepsak bang a i sep ding thupi hi cih pen gen nuam hi hang. Jonah bangin ah Pasian i sawlna lopi ah i pai leh hampha lo ding hi cih pen gen nuam hi hang. Tua hi leh a dangte, Pasian nasem lote bel lut dong e a cih kha leh, hi peuhmah lo. Pasian nasem lo, Pasian nasem ka cih ciangin ah biakna nasemte. Tua manin ah biakna sungah om khempeuh pen Pasian nasem a nihna i phawk dingin ah, Pasian nasepna sungah Pasian hong sawl bangin ah sep ding cih pen nakpi tak thupi hi. Pasian in Assyrian, Israel-te i galte it ahih leh, nang bang hang na galte it thei lo ding? Tua manin ah Topa Jesu mahmah in na galte na it in ci-in ah thukham a na piakna pen i phawk ding thupi hi. I mi tampi takte in ah, Lai Siangtho siamte in ah gen tak ciangin ah, Topa Jesu hong pai khit ciangin ah hih minam dangte, Israel ahi lo mite kiangah Pasian kilang hi ci-in ah na hi lo hi. Hih ah Jonah hun in ah zong om, tua ma zong tampi tak Naaman, Bochok Naaman cihte khawng, Israel mi hi peuhmah lo, a yang in ah Pasian thu na na zui cih khawng tampi tak na na om in ah, tua mah bangin ah hih ah Nineveh khua ah zong Pasian in ah Jonah a sawlna pen minam dangte lakah a diakdiak in ah amah pen, tua pen Nineveh khua pen a pai ding ut lo. Bang hang? Pasian in ah kat tawh kangtumsak ding cih pen a lunggulh ahi ve. Tua minamte peuhmah siasak limlim ding cih pen amah i lunggulh ahi ve. Tua ciangin ah Pasian nasem dingah zong kilawm lo ci phial leng lah, Pasian in na koih hi mawk ahi te maw. Tua amau galte, a mudahte hi mawk in, ci le sa tawh kalsuanpih loh ding nakpi tak thupi hi cih pen pulak nuam ing ei. Hih thu pen leitung mi i hih manin ah ci le sa vai-ah tampi tak om hi. Nidang in ah ka sangkah lai uh, Lai Siangtho sangkah lai in ah, dekte pawlkhat bangin ah pen Kawl, vantung gam ah Kawlte om leh bel ko vantung gam pai nuam kei ung cih zah dong a gen zong om. Tua ciangin ah Korea te, Dr. Yonggi Cho mahmah zong, vantung gam ah Japan te om leh kei pai kei ning a cih zah dong khat zong zang ei. In tua pen ci le sa hi in ah, Pasian sungah ci le sa tawh i sawhkhak loh ding nakpi tak thupi hi cih pen tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Pasian hong sawl banga sep ding le Pasian vei banga i vei theih ding nakpi tak thupi hi. Tua hi leh na lungdam kohna, biakpiakna, na luina pen biakpiakna man hong suak ding hi cih gen nuam hi hang ei. Jonah pen thugen siam mahmah na hi het lo. Kei bang bakbak hong ai dem thei khang maw. ngapi gil sungah om in ah thu den a i gen bangin ah thu nget khit tak ciangin ah Pasian in zong hehpih in ah tua pen Nineveh khua gei-ah ngapi in ah puak in ah tua tengah luah in ah tua tengah hong suak in ah tua ciangin ah amah zong thu mang sam in ah a man lo khamawh lo Nineveh khuapi tung ta hi ciangin Topa cih bangin ah pai ning ci-in ah kithawi in ah pai in ah Nineveh khua pen gol mahmah, zai mahmah in a diakdiak in ah sau mahmah ci. In Tamu lama khuate tawh kibang kha dia ve, lamdung tengah kiteng in ah i ciana khat in ah a tua khua pen khuamung khat pan khuamung khat dong pai ding pen ni thum kipai hi ci zen ahi ve. Ni thum pai ci pen tai tawm lo dia ve. Ni khat lam pen tai 20 bangin ah seh leng a tawm pen in maw. Galkap khe pai tawh in ah in tai sawm, ni thum ci leng tai 60 sau mahmah dia ve. Ai ang Jonah pen tua pen ni khat lam suah ci zen ahi ve, hat ngel dia ve lawmpa. A ut loh lamah a hat ciang bel hat lua hi mai, mi ni thum pai pen amah ni khat a pai ci zen ahi ve Lai Siangtho ah. Ni khat lam suah in ah a thugen zong Topa note hong it hi, hi peuhmah lo. Jonah a lian 3 a neu 4-na ah ni 40 khit ciang hih Nineveh khua kisusia ding hi, hi lian. Pasian um un la ci peuhmah lo. Kikhel un ci peuhmah la gen lo. Nineveh khua pen ni 40 khit ciangin ah Nineveh khuapi kisusia ding hi ci-in ah taisa awng dan hi mawk ahi ve. Ni khat lam suah hi mawk ahi ciang maw. Nai 3 lam nai 1 a tun ding cih pen noptaka pai cih bang om thei lo ding, nawhtai mahmah ding hi dan ahi ve. Lawmpa pen gen nuam lo lua. A gen nangawn pen zong pen Pasian in hong sawl hi zong ci tuan lo. In thumang, Pasian thumang hi cih dan khat ah, ai, nawhtai zaw na, ni 40 in ah no, hih Nineveh khuapi kisusia ding hi. A yang kikhel ci mawk hi ve. Pasian nasemte in ah ki-ap ap, ki-ap ap in, Topa ka thugen bang neisak in aw. Thugen hong siamsak in aw. Pawlkhat bang mu siam mahmah. Ahi lopi khawng, ahi ding banga gen thei zong tampi tak om. A yang, tuni-in ah thugen siamna siam lohna hang hi lo zaw in ah, Pasian in a hehpihna a ngahte a kikhel hi. Tuni-in ah Pasian in ah a sawl, a kamsangte in ah kam a pulakna khat hangin ah Pasian in thupha a piak nopna le kikhel hi cih pen hih Jonah i nuntakna tungtawnin ah kimu thei hi. Ama gen lian pen Pasian in note hong it ve aw cih itna kam khat zong pha lo lai. Hong susia ding hi, hi lian, ni 40 ciangin ah a pai vingveng tak ciangin ah Nineveh khua a uk kumpipa kikhel in, tua khua khempeuh antang in ah Pasian kiangah thu ngen in ah, Pasian in hehpih in ah, tua tak ciangah Jonah dena i gen mah bangin ah a theisa i mawk ahih ciangah nak heh lo mahmah, lungkim lo, lungkim lo. Topa kiangah complain. Bangci-in ah thu ngen hiam cih leh, tua ahih ciangin Topa aw, tu-in ka nuntakna hong la in, ci-in kong thum hi. Bang hang hiam cih leh ka nuntak sangin kei a dingin a hoihzaw hi, ahi hi, ci, a ci hi. Jonah thungetna. Tua bangin ah Pasian in a suksiat loh tak ciangah nakpi takin ah a lungsim na sa in ah, bang hang hiam cih leh Assyrian mite pen a gilo mahmah dan hi tuak e, nidangin ah maw. Israel mite bawlsiat dan khawng a yang in ah, tua a thu pen a Jonah in zong thei, Israel mite zong thei ahih ciangah i zo vet lo. Tua ciangah dena i gen mah bangin ah hihte peuhmah vantungah om le ko om kei nung cih dan khat zah dong dingin ah a lungsim hong ngaihsutna om kha thei ding hi. A yang in ah Pasian in ah nana phal lo in ah, tua ahih manin ah Jonah in ah hih bangin ah ka nuntak sang si leng hoihzaw hi. Jonah in ah ka heh ding, tua ciangah Topa in ah bang hangin ah heh na hiam cih ciangin ah, heh bek tham loin, heh lua kisa in ka si zongin kilawm ka sa veve hi. Hi zen ahi ve. Topa tungah complain nan na sia lua mah tawh. Dena thumang lo a tai, Pasian in hehpih in ah ngapi tawh amah honkhia. Tua ngapi gil sungah om laitakah a thumnate mangngilh ta hiam cih nop huai phial ahi ve. Mihingte tua dan hi e. Khatvei i suahtak a, Topa hehpihna lungdam ei ci-in ah, a iang in ah sawtsawt le mangngilh. Jonah dan mah in ah, hala, piang vet lo. A tua pen amah zingsang khuavak tak cianga, na khat tak cianga Pasian in ah hih pen hong susia ding hi cih pen lamen luai cianga Nineveh khua a nawl panin ah mual tung khat ah kahto in ah tua panin ah Pasian in bangci bawlsiat hiam ci-a a ngak a en, en lian le dena cih bangin ah mite kisik in ah thum tak cianga kihel loh tak cianga nak heh lua. Hong sisak in ci sesen ta. A tua cianga Pasian in ah, aw, nang hih zahta heh liang maw ci-in ah. Tua pen zingsang tungah amah zan thapai a tua tengah om in ah zingsang cianga ni hong sat tak cianga nisa in a talkap ahih cianga Pasian in ah zong a inn, a gei-ah umgui khat zamsak in ah a pai tak ciangin ah a umgui in ah liah ahih cianga nuamsa lua hi leuleu. Nuamsa lua in ah ka laisai. Topa nasepna lamdangte en dih ni ci-in ah a et et kawmkal ah, a tua pen umgui pen Pasian mah in ah lungno khat paisak in ah a umgui petsak in si in ah vul tak ciangin ah nisa nasia taka om leuleu tak ciangin ah hehna thangpaihna lian semsem lai. A tua tak ciangin ah Topa kiangah kiko in ah, Topa, kei hong sisak ven in. Bang ci zen, hih bang Nineveh khuate, hih banga sia ko i misa tungah zong bang hih zah bawl pen bang hang thupha pia lai zang ding na hiam, bang hang honkhia lai zang ding na hiam ci-in ah a gen tak ciangin ah Topa in ah hih bangin ah hopih hi. A lian 4 a neu 10-na, nang in na gimpih lohpi, na khanpih loh, na khansak lohpi, na khansak lohpi zan khat thu in hong piangin, zan khat thu mahin a si tua umgui pammaih sa na hi a, pammaih na sa hi, ci pah maw. A lai-a a dai ciang, tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo, a taklam khut, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 120,000 sangin a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaih sa lo ding ka hi hiam ci-in ah Topa in ah Jonah na na hopih hi. Tua pen naupang bek a lai maw. Vei le tak thei nai lo cih pen kum 5 nuaisiah hi lai ding ahi ve. Vei le tak thei nai lo. Tua lo pen a numei le a papite kisim nai lo hi lai, a u zaw deuhte. In mi a kisim lo, Israel-te bel kum 18 cing lo peuhmah a kisim lo hi photphot lel, pasal numei zong a. A yang na hih pen tua vei le tak thei lo cih pen naungek pana kum 4 kum 5 ciang pen vei le tak thei nai lo ahih ciangin ah tua teng naupangte a gen in ah. Tua ciangin ah mi pen tam ci taka tam ding ahi ve. Tua manin ah Pasian in ah na galte na it in, na hehpih in cih pen nisim i nuntakna sungah Topan hong hilh hi a. Tua tawh lungdam koh ding pen Pasian in hong deih ahi. Tua manin ah tuni-in ah biakpiakna i hun in ah lungdam kohna tawh Topa min i phat tak ciangin ah Topa sungah i lungdamna a man ahih theih nadingin ah mi deidanna nei lo a itna neih ding Topan hong deih hi. Haksat hun in ah Topa ko hang a, Topa aw, a laisa khial kha mai ngei. Topa aw, nang cih lohpi ah gamta kha mai ngei. Tua bekbek hong maisak in. Topan hong hehpih ding hi, hong maisak ding hi. A yang a kik ciangin ah na mawh kik kik loh nading nakpi tak thupi a, na khialh kik kik loh nading thupi a, Topa thu na man ding a thupi ahi cih pen zong Jonah i nuntakna tungtawn in ah a kihanthawn nuam hi hang. Israel-te mi bang, minamte bang in ah kisik zel, mawh zel, kisik zel, mawh zel. Tua hang a Topa Pasian in ah Israel-te na biakpiakna uh ki-ing a cih pen a tua hi lian ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in lungdam koh i biakpiakna, i luinate ah Topa san theih biakpiakna, lungdamna taktak ahih theih nadingin itna taktak tuni-in ah nei a Topa biakpiakna a lui dingin ah hong zawn nuam ing. Tua dingin khatna, Pasian hehpihna pen mi khempeuh ading hi ci-in tuni-in ah phawk inla, i phawk ding a, Topa hehpihna mah sungah eite in ah phatna a lui ding hi hang hi. Tua ahih kei leh pen Topa hehpihna in deidan nei cih dan khat in ah ngaihsun kha leng pen a man, tua hi ciangin ah i biakpiakna pen lungdam koh biakpiakna hong suak nawn lo ding hi. Tua in ah Topa hehpihna in mi khempeuh cin hi, mi khempeuh adingin a kicing hi cih pen tuni-in phawkin, biakpiakna luina le biakpiakna ding sepna bawlna khempeuh ah Pasian sawl bangin ah sem, Pasian sawl bangin ah kalsuan sawm ni. Jonah bangin ah a gamla zaw ah ei i hamphat nading, ahih kei leh ei ut lohna, ei lungsim kizawhna tawh Topa lehngatsana i tai loh ding nakpi tak thupi ding hi. Tua hi leh Topa tungah i lungdam koh biakpiaknate Pasian sungah, Topa sungah lungdam kohna hong hi ding a, tua in ni khat ni nih, kal khat kal nih, kum khat kum nih bek lo in ah, leitung i nuntak tantan bek tham loin, tua khit ciangin tawntung i nuntak nading, a tawntung, a tawntung dingah a kimang lungdam koh biakpiakna hi ding hi cih pen tuni-in ZACC pawlpi a neu a lian a mi khempeuh ahi zongin online panin ah thapia a Topa biakpiakna hong kihel khempeuh tungah ahi zongin a kihanthawn nuam hi hang. Mimal kim Topan thupha hong pia hen la, i Jonah nuntakna, ei i nuntakna sungah om khempeuh tuni-in nusia in ah Topa deihna bangin ah mangin, Topa hehpihna thei cianin Topa mai-ah lungdam koh biakpiakna a lui a tate mimal kim ahi dingin Topan thupha hong piaksak ta hen.